o le mea o le mafuanga ato lo titilo langa e pokalame sen men tanga talan pokalame wa tili tete no matamata Ia. sa elan talan fa pe mai o le ale mafuanga tate feita ya nei o a ule pe o ke kalava mo lili ya ngai o le ale mafuanga Ia. mo mola o ka o mafuanga to le fo wa fa fo anga se ka ko Ia. o le fa pe mai le rile o pio le asiaka le fa pokalame le ka kai makai fale Ia. o ia o se tangata e fia tele ile ia fionga pa ia le tua. O se o ia o se tangata lotu. O ia o se tangata e toanga le lotu. O ia o se tangata foi wa watu iai se afoi, se tūlanga le whaitau o tus pa ia e tono lako i kalesia. Fōringa malai ate au. O se ata pio le avauliko. O se tangata lotu. Tal tonu le atu. Ai a tato tilo lola i tua le mafua. Anga wa lai ona tato me vesi. Mafua e ona tātou whapea. O ia lava o le tangata uona toe solia le awhionga le atua. O la ulu i le vatu le tama le o asiata. Tama le o pio le avauliko ai lau nei. O ia tō tasi. Na o mai le moli mau, le pelo. Ma le moli mau whawhau. Le ana matua ave lunga o le lalangi. Ma matua whawalea. Ma whaaleanga i se tasi o uso. Se tasi ko e uso ia te ia, uso a tangata. O le whetalaina la le atua, tuspa ia le atua. Aua e te whawhauina se moni mau pepelu. Le manino lava fionga le atua tula whanu iwa, o tula whanu sifuru. A whaila o whalonglongo mai le li le mafu anga ngā laion tātou whapema tātou bevesi. O ia tō tasi. O lau whautuanga la le vatu ia le li lea. Tama le pio le vauliko. Look at yourself in the mirror. Look at yourself in the mirror and put yourself in Leala's shoes. Alwe tibtilo faata matu o vai se valeala. Ona elangona lea. Polea se elangona ia te oi. Maloa aina. Ai sausi tangata e mai luna se muli mau fafahu. Mamatua faleanga I lava oi. Tam fai ma fafau mele tal no atuai. Ona maua mai leo le anganga le tal no atuai. Aolanga mele na fai. Tau faleanga. Tau whaleanga. A le whai me o i o tangata lotu. Tato to fesili la. A whai o i o tangata lotu. A whai o i o tangata le whai mai e fia i a fionga ale atua. Pai se al mea o le masalo mia le overstay le no overstay i New Zealand. A whai e moi. Tali mai la tato fesili ana watu. Wai a te au e tole a fua. Wala no tato watu e whamasino le rile. Ona na ia lena sau fai tau whaleanga ma mata me le uso ia leala. Lewa ma fueno tatou watu whamasino na ia. Lea lawa tatou mamo mai tala I tangata. O le tala lava ia auto lea fua. O te leo whatu puina stala. O tala lea mai I tangata ia te au. Lea la o te fesili atua I le li leo o pio. Mauliko. E tali mai mea ia pe mo. Tali mai mea ia pe mo. E leo mana o tatou, o te leo mana o se me fore whaka amilo me lankala. Whaka amilo lantana. Kali sa o mai ai fesili ana watu. Ona, a whai o ia o se tangata whasalau e whamaoni. Mai ai ni ona morals mani ona values. A whai lo tua ia ni me whapea, wa leo te whatu le masalomia. O lea na masalomia ma tatu fesili atu iai. Po ai le ingoa na sau mua moe tonu New Zealand. Pena sau mua moe apio Vauliko, pena sau mua moe apio Matiu. Fesili lona lua. Pe sa overstay ai tonu New Zealand mati poti sa moa. Pesile lon tolu. Pesa fai se la fai ngā uo po se la mafutanga. Ma se whawhawhingi. Te tono New Zealand. Le masalo me tala le ngō. Pesile longa lima. Pesa toi whanau lona lona ia lava nis. Ia te ia. Ma wha alimenti ane ei. O tua inga ia lea watu iai. Le fai me tangata. Le masalo mia. Le la o te pesile tui. E tali mai. Alan me leo kupu. O le kalisa o mai pesile to lea fo. Ia wanga I me vale le fia mali e mwhaka amilo solo le mea. Ia ma whapea mai loa. O ke alo e whea usun suenga, ma mai loa langa lui. Langa lui la lewa mai atea. Lela la tali atu langa lui le na mai to le foa. Awa leo le mawhaina tali mai atato fesili ana watu sa o lava iai. A lela la tali atu langa lui. A whaila o ia o se tangata e wha maoni. Ma sa vali ana folfolanga.
O le ala la tali atu lana lui. O talia lana lui. Ya, mahalo, O faftai. talia lana lui. Le lui le lile o asiata le pio vauliko le fai po talami le tau tai matai fali. O talia lana lui. Mateo Samoa. A faila te lelo na fatu. Ma sa vali an folfolanga mai eingi o na morals mani o na values o se tangata wha maoni. Le fai me o ia o tangata o tuspa ia. Le fai tau o tuspa ia la tolu. Le o talia lau lui. Ia tā la le taimile nei le aso tai au. Ua mai lona, ua mai atea lona inoa mo details ma lona passport number ma mena. Le la fai le puki, le la tonia lona pasisi. Oh, whawhikau i do. Le la lu i mea au te tonia lona pasisi. Ma te oi sa mo fai su ena i pe mo. Le la mo tali atu. Ua o talia ma whamaoni lau. Ai a mai lola o pepa i au details nga lo noa i au lo passport number mo as whanau. Mai atea. Le la tanu fai lau puki ata au sa mo. O te mana ta te o alba aso li sa mo. Ka fai whakama. Te mana ama te o wa se aso alba aso le pontua. Ma te oi fai su engai. Wa leo le mawhain te tali mai. A leo o talia lana lu. E man tua fai tole foa na le amatanga mai on ka upunga inga. Tato fi ngau. A wakulo ile lu. Lu i mua aku le wali i fasa lau ia ma ngisi alfast. Ka kongu mo mau sa mo. Lu ia ko le mawhain ka lia ka ko lu. La lu ile nga wak. Boy. Le ala lu i mea o asia kam keu sa mo. E a maka mai su en. Fai ui foi ngisi. Le wo ka lia la lu. Ma le wo wa ko ku ngalo lu. O la lu. Umala so lima le kali mai. Ia si lo ia pe alu lafi. Ulang po kalame, lalu makapelang po kalame. Malu ka koiloa. Ele os kana ka famaong ka pelo. Ia pe kulang le ko le fo wai. Ia ke au. Ia e loa kulava. E loa kulava ele mela FF si uso. Wale ka me fesi ia pe faknga pa kala aka vai le mfanga mali le fanga ona tala. Onga wale mfai ona on kalsa o me ka fesi onga ele mela e kupu. Boy. Ya, pero le tal pupu atu le fol ta upule.